Beic neu sglefwrdd? Beic. Sglefwrdd. Beic. Rygbi neu bêl-droed? Pêl-droed. Rygbi. Pêl-droed. Ffrwyth neu losin? Ffrwyth. Losin. Losin. Ffrwyth. Xbox, PlayStation neu Wii? Xbox. Wii. Xbox. Caeau gwyrdd neu fwy o dau? Mwy o dau. Cae gwyrdd. Mwy o dau. Mae pleidleisio'n rhwydd, ni'n ei neud e bob dydd. Yn 2011, cewch 2 gyfle i pleidleisio yng Nghymru. Yn y referendum am bwerau'r cynulliad ar 3 o Fawrth, ac yn etholiad y cynulliad ar 5 o Fai, pan fydd hefyd referendum a sut mae aelodau seneddol yn cael eu hethol. I weld pam fod eich pleidlais yn cyfrif ac i gofrestru, ewch i pleidleisio'ch2011.org.